Selamat pagi Pak. Di sini saya perawat Gabriel Fitrialdi yang bertugas pada pagi hari ini ingin melakukan tindakan pada Bapak. Sebelumnya namanya siapa? Aijo. Umurnya berapa Pak? 40 tahun. Baik, yang dikeluhkan saat ini Pak? Sesak nafas dan darah tidak bisa keluar. Baik, saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan latihan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan batuk dahak pada Bapak. Apakah Bapak bersedia? Baik, apakah ada yang dipertanyakan? Baik, kalau begitu saya mau cuci tangan dan menyiapkan alat terlebih dahulu. Baik, yang pertama pemeriksaan auskultasi. Baik, Bapak bisa duduk. Sambil dulu Pak. Nanti Bapak mengucapkan 99 gitu ya. 99 99 99 99. Yang selanjutnya melakukan palpasi. Langkah selanjutnya itu vibrasi. Baik Bapak, ini untuk batuknya. Nanti tarik nafas 1-3 ya Pak. 1, 2, 3 tarik nafas, 1, 2, 3 hembuskan. 1, 2, 3 tarik nafas, 1, 2, 3 hembuskan. 1, 2, 3 batukkan Pak. Ini dulu Pak. Baik, bisa berbaring lagi Pak. Baik, yang dirasakan sekarang bagaimana Pak setelah saya melakukan tindakan? Sudah meninggal. Baik, kalau begitu saya izin ke ruang perawat terlebih dahulu. Nanti kalau ada apa-apa bisa bilang ke keluarganya. Baik. Baik, saya sudah melakukan tindakan. Permisi ya Pak. Ya.